מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף לז עמוד א'. לאמיר נעמען די גמרא ביי די צוויי פינטלעך. איז געשטאנען די משנה והן עונין אחריו. זיי ענטפערן ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. דאס הייסט, דער כהן גדול שטייט דא ביי זיין קרבן, ער זאגט וידוי, ער בעט זיך ביים באשעפער, חטאתי, עויתי, פשעתי, איך, מיין שטוב, ער מאכט סמיכה אויפן בהמה, און יעדעס מאל ווען כלל ישראל די כהנים וואס שטייען אין די עזרה, זיי הערן ווי ער זאגט דעם שם, זיי הערן ווי ער זאגט ארויס דעם אייבערשטנ'ס נאמען, זאגט, זאגן זיי ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. און אויף דעם זאגט די גמרא, תניא רבי אומר, רבי זאגט, וואס איז די מקור דערצו? ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, פון ווי קומט דאס? זאגט רבי ס'איז א פסוק, אין פסוק שטייט כי שם השם אקרא הבו גודל לאלקינו, איז אמר להם משה לישראל, משה רבינו זאגט פאר כלל ישראל, בשעה שאני מזכיר שמו של הקדוש ברוך הוא, ווען איך דערמאן די נאמען פונעם אייבערשטן, אתם הבו גודל, עטץ זאלסט ברענגען גרויסקייט צום באשעפער. מיט וואס ברענגסטו גרויסקייט? מיט דעם וואס דו לויבסט דעם באשעפער, און דו זאגסט ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. חנניה בן אחי רבי יהושע אומר, זכר צדיק לברכה, א צווייטן פסוק, וואס שלמה המלך האט געזאגט, אמר להם נביא לישראל, שלמה המלך זאגט צו כלל ישראל, בשעה שאני מזכיר צדיק עולמים, ווען דו הערסט ווי איך דערמאן דעם נאמען פונעם אייבערשטן, איך דערמאן צדיק עולמים, איך דערמאן דעם אייבערשטנ'ס נאמען, אתם תנו ברכה, עטץ זאלסט געבן א ברכה. עטץ זאלסט זאגן ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. דאס איז די מקור פון אונזער משנה, און דאס איז טאקע וואס זיי האבן געטון. ווען מ'האט נאר געהערט דעם כהן גדול ווי ער זאגט ארויס דעם נאמען פונעם אייבערשטן, האבן זיי געזאגט ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. זאגט די הייליגע משנה, בא לו למזרח העזרה לצפון המזבח. דער כהן גדול איז יעצט געשטאנען ביי זיין פר, ער האט געענדיגט זיין וידוי, ער איז געשטאנען בין האולם ולמזבח, גייט ער יעצט אוועק פון דארטן, און ער גייט אריבער צו די אנדערע זייט פון די עזרה, ער גייט אראפ צו מזרח, ער גייט צו די טיר צום שער ניקנור, און דארטן גייט ער זיך אנטרעפן מיטן שעיר להשם מיטן שעיר לעזאזל, דאס הייסט ס'איז נאכנישט געווארן באשטימט וואס איז וואס, ער זעט דארט נאר צוויי שעירים, ווי אין פסוק שטייט, ומאת עדת בני ישראל יקח שני שעירי עזים לחטאת ואיל אחד לעולה, לאמיר אויסלאזן איין פסוק, און דער פסוק זאגט אונז ווייטער, ולקח את שני השעירים, והעמיד אותם לפני ה' פתח אוהל מועד, ס'מוז זיין לפני ה' פתח אוהל מועד, אין די עזרה אינעווייניג, אבער פתח אוהל מועד, ונתן אהרן על שני השעירים גורלות, גורל אחד לה' און גורל אחד לעזאזל. איז פאר דעם זאגט אונז די משנה, גיי אראפ יעצט, גיי צום טיר, גיי ווייטער אראפ, זאלסט בלייבן אויפן צפון זייט, אויפן רעכטן זייט, אבער גיי אראפ דארטן, און דארטן זאלסטו אנהייבן דעם עבודה פונעם שעיר להשם מיטן שעיר לעזאזל. זאגט די משנה ווייטער הסגן מימינו, די סגן, וואס ער איז געווען דער סעקאנד אין קאמאנד, ער איז פון זיין רעכטע זייט, וראש בית אב משמאלו, און דער ראש בית אב, וואס האט געדינט יענעם טאג, ער איז געווען פון די לינקע זייט. ושם שני שעירים, דארטן געווען די צוויי שעירים, וקלפי היתה שם, ס'איז געווען א באקס דארטן, ובה שני גורלות של אש כרויה היו, און אינעווייניג זענען געווען דארטן צוויי גורלות וואס זענען געמאכט געווארן פון אש כרויה, אש כרויה איז א סארט האלץ, boxwood, דאס איז געווען די צוויי גורלות, איינס איז געשטאנען להשם, און איינס איז געשטאנען לעזאזל. דערציילט די משנה, ועשאן בן גמלא של זהב, בן גמלא וואס איז געווען א כהן גדול אין די צייט פון די בית שני, האט ער עס געטוישט, ער האט געטראכט האלץ, יא, ס'איז א חשוב'ע זאך, אבער ס'איז דא נאך שענער, ס'איז דא גאלד, האט ער געמאכט די צוויי גורלות פון גאלד, און ווייטער געשריבן אויף דעם איינס להשם און איינס לעזאזל, והיו מזכירים אותו לשבח, און רבנן האבן דאס זייער שטארק געלויבט. דערציילט די משנה ווייטער, בן קטן עשה י"ב דד לכיור שלא היו לו אלא שניים. דעם כיור וואס לכתחילה האט נאר געהאט צוויי טעפלעך, האט ער צוגעלייגט נאך צען טעפלעך, אז אין טאטאל זאל זיין דארטן 12. פארוואס? ווייל ער האט געוואלט די כהנים וואס גייען מאכן דעם תמיד של שחר, דארף מען דאך האבן דרייצן כהנים, מען דארף גיין מאכן קידוש ידיים ורגליים, עס איז א גאנצע זאך, ווער מאכט ערשט ווער מאכט שפעטער, עס איז נאר דא צוויי טעפלעך, האט ער צוגעלייגט נאך צען טעפלעך, אזוי האב איך 12 כהנים קענען זיך וואשן אויף איינמאל. איי וועסטו פרעגן איין מינוט, מען דארף דאך האבן דרייצן, די תירוץ איז, דער וואס האט געמאכט די שחיטה, היות שחיטה איז דאך כשר בזר, דארף נישט האבן קיין קידוש ידיים ורגליים, איז דארף איך האבן 12 כהנים וואס גייען אויף איינמאל האבן קידוש ידיים ורגליים, האט ער צוגעלייגט נאך צען טעפלעך, האב איך יעצט 12. נאך א זאך, ואף הוא עשה מכנה לכיור, ער האט נאך געטון א זאך, ער האט געמאכט אזא ליפט, א pulley system פארן כיור, שלא יהיו מימיו נפסלים בלינה. די הלכה איז, ווען איך לייג אריין א זאך אין א כלי קודש, וואס געשעהט איז, אז ס'באקומט א עקסטער קדושה, און יעצט אז ס'איבערנעכטיגט ערגעץ ווערט עס פסול. איז האט ער געמאכט א חשבון, אינעם כיור בלייבט איבער נארמאל וואסער פון אונטן, און דאס דארף איך אייביג אוועקווארפן, א שטיקל א בזיון. וואס האט ער געמאכט? האט ער גענומען דעם גאנצן כיור, עס ארויפגעלייגט אויף אזא pulley system, מען האט עס צוריק אריינגעלייגט אינעם מעיין אינעווייניג, יעצט די וואסער פון אינעווייניג געווארן מחובר צום מעיין, אויב אזוי די לינה פראבלעם דאס האב איך שוין נישט, נעקסטן אינדערפרי פילט מען עס אויף, הייבט אויף דעם גאנצן כיור, און ווייטער קען איך זיך גיין וואשן דערמיט, און די פראבלעם פון לינה איז שוין מער נישט דא. ציילט די משנה ווייטער, מנזוף המלך, וואס ער איז געווען אדער פון בית חשמונאים, אדער ער איז געווען פון א קעניג שטוב פון הילני המלכה, וואס זיי האבן זיך ביידע מתגייר געווען, שטייט דארטן אז היה עושה כל ידות הכלים של יום הכיפורים של זהב, די כלים וואס מען האט גענוצט יום כיפור האבן נישט געהאט קיין גאלדענע הענטלעך, לכבוד דעם גרויסן טאג האט ער געטוישט די הענטלעך צו גאלד. הילני אמו, די מאמע, הילני, עשתה נברשת של זהב, זי האט געמאכט אזא גאלדענע לאמפ על פתח היכל וואס איז געווען העכער די היכל. דאס הייסט נישט געווען א זאך וואס האט בעצם געלאכטן, נאר וואס, ווען די זון האט געשיינט אויף דעם האט עס געמאכט אזא שיינע reflection, ווי די גמרא גייט שפעטער רעדן דערפון. נאך א זאך, ואף היא עשתה טבלה של זהב, זי האט געמאכט א טבלה של זהב, שפרשת סוטה כתובה עליה, געמאכט אזא גאלדענע טאץ, וואס אויף דעם געווארן איינגעקריצט די פרשה פון סוטה, אז יעדעס מאל ווען איינער ברענגט אריין א סוטה, און מען דארף איבערשרייבן די גאנצע פרשה, האט מען נארמאל געדארפט ארויסברענגען א ספר תורה, איבערשרייבן די גאנצע זאך, האט זי געמאכט א טבלה, דא קוק אויף דעם, דארפסט נישט ברענגען קיין ספר תורה, פון דא קענסטו עס גיין שרייבן. נאך איין זאך, ניקנור, נעשו ניסים לדלתותיו, ניקנור, וואס האט געמאכט די שיינע גרויסע טירן פארן עזרה, די שער ניקנור וואס מען האט שפעטער גערופן, זענען געשען גרויסע ניסים, ווי די גמרא גייט דערציילן, והיו מזכירין אותן לשבח. די אלע וואס האבן דא צוגעלייגט, צו מ'האט צוגעלייגט צום כיור, צו מ'האט געמאכט די הענטלעך, צו די אלע זאכן וואס מ'האט דא געשטאנען אין די משנה, והיו מזכירין אותן לשבח, חכמים האבן דאס זייער געלויבט און געשעצט. זאגט די גמרא, מדקאמר לצפון המזבח, מכלל דמזבח לאו בצפון קאי. זאגט די גמרא אינטערעסאנטע זאך. דער כהן האט יעצט געענדיגט מיט זיין ווידוי, ער איז געשטאנען ביי מעריב, בין האולם ולמזבח, ער האט זיך אויסגעבעטן, אויסגעדאווענט, זיין כפרה דאס האט ער שוין. יעצט גייט ער מאכן דעם שעיר להשם ושעיר לעזאזל. גייט אראפ צו מזרח, ער גייט דארטן ביי די טיר ממש לעבן שער ניקנור, און דארטן גייט ער יעצט ממנה זיין וואס וועט זיין להשם, וואס וועט זיין לעזאזל. זאגט אונז די משנה די לשון איז, בא לו למזרח העזרה, לצפון המזבח. לכאורה די משנה וואלט קענען פשוט זאגן, בא לו למזרח העזרה, דו ביסט יעצט בין האולם ולמזבח, גיי צו די אנדערע זייט, גיי צו די מזרח זייט און דארט זאלסטו גיין מסדר זיין דעם שעיר להשם און שעיר לעזאזל. וואס לייגסטו מיר צו דא לצפון המזבח? אזוי קוק אן דא די פלאץ וואס ער איז געווען, ער איז דאך געווען אויבן, בין האולם ולמזבח, דאס הייסט ממש ביים סוף פון די מזבח, וואלט איך געקענט זאגן, רב כהן, שכוח דו האסט געענדיגט די עבודה, יעצט גיי ווייטער, בא לו למזרח העזרה, גיי צו די אנדערע זייט יעצט, און דארטן זאלסטו גיין מאכן דעם שעיר להשם, שעיר לעזאזל. וואס לייגסטו מיר צו דא די נייע ווערטער דא, לצפון המזבח? אלא מאי וויל די גמרא זאגן, די ווארט איז די משנה האט פארשטאנען, די מזבח איז בכלל נישט געווען אויפן צפון זייט, די גאנצע מזבח איז געשטאנען אויפן דרום זייט פון די עזרה, דאס הייסט איך נעם די גאנצע עזרה, איך צוטייל עס אויף צוויי, לינקס מיט רעכטס, רעכטס איז צפון, לינקס איז דרום. וויל ער זאגן, די גאנצע מזבח איז אלעס געשטאנען אויפן לינקע זייט, אלעס אויפן דרום זייט. און פארדעם אז איך זאג פארן כהן, גיי צו די אנדערע זייט, אז איך זאג דיר נאר די אנדערע זייט פונעם מזבח, גיי אראפ צו מזרח, עסטו שטיין אויפן דרום זייט. אבער היות דאס איז דאך א חטאת, מוזטו שטיין אויפן צפון זייט. מוז די משנה מיר צולייגן לצפון המזבח, ווייל די גאנצע מזבח שטייט דאך אויפן דרום זייט. זאג איך גיי צו די אנדערע זייט, און מאך זיכער אויפן אנדערע זייט אז דו ביסט אויף צפון, ווייל די מזבח איז אויף דרום, so דו דארפסט זיין אויף צפון. און אויף דעם וויל די גמרא פארשטיין מני, ווי וועמען גייט דאס? וועמענס שיטה איז דאס אז די גאנצע מזבח איז געווען אויף דרום און נישט אין צפון בכלל? אויף דעם זאגט די גמרא רבי אלעזר בן יעקב היא, דאס איז דאך רבי אלעזר בן יעקב, דתניא אזוי ווי אונז האבן געלערנט אין מסכת זבחים, צפונה לפני ה', פון דעם וואס די תורה זאגט אונז צפונה, האט ער פארשטאנען שיהא צפון כולו פנוי, די גאנצע צפון זייט מוז זיין אינגאנצן ליידיג, דברי רבי אלעזר בן יעקב, און פאר דעם די מזבח האט בכלל נישט אריינגעשטעקט גארנישט אריין צו צפון. און אויב אזוי פרעג איך דיר יעצט, והא רישא רבי אלעזר ברבי שמעון היא אונז האבן דאך דא געהאט די גאנצע שאלה, ווער זאגט בין האולם ולמזבח הייסט צפון? האט מען געזאגט דאס איז רבי אליעזר בן רבי שמעון, וואס ער האט געהאלטן אז דארטן הייסט אויך צפון. און איך נעם די בהמה, איך לייג עס טאקע בין האולם ולמזבח, די קאפ איז געווען ממש ביים סוף פון די מזבח, און דאס איז געווען די פלאץ וואס ער האט געמאכט זיין וידוי. איז אויב אזוי פרעג איך דיר יעצט איין מינוט, ווי אזוי שטימט דאס? אויב זאגסטו מיר יעצט אז די גאנצע מזבח איז געשטאנען אויפן דרום זייט, קען דאך די בהמה בכלל נישט שטיין בין האולם ולמזבח. נאר וואס, די בהמה איז געשטאנען ערגעץ דארטן, אבער נישט בין האולם ולמזבח. לכאורה ווי שטימט דאס יעצט? אויף דעם ענטפערט די גמרא יא, זאלסטו וויסן ביסט גערעכט, כולה רבי אליעזר בן יעקב היא, ס'איז אלעס רבי אליעזר בן יעקב. די מזבח איז געשטאנען אויפן לינקע זייט אויפן דרום זייט, נישט קיין טראפ נישט אריינגעקומען אינעווייניג צו צפון. און פאר דעם זאגן אז מ'איז געשטאנען דארטן, ווי אונז האבן פארשטאנען ביז יעצט קען מען נישט זאגן, ווייל דאס איז רבי אליעזר ברבי שמעון וואס ער האט געהאלטן די מזבח איז געווען אריין אין צפון, אבער דאס קען דאך נישט זיין אזוי ווי דו זעסט פון דא. אויב אזוי וויאזוי גיי איך יעצט פארשטיין די אנדערע משנה וואס מ'האט פריער געלערנט? נאר ותני כבין האולם ולמזבח. מוזטו מיר זאגן טאקע, די מזבח איז געווען אויפן דרום זייט. ווי איז ער געשטאנען מיט זיין פר? ווען ער האט געזאגט זיין וידוי איז ער געשטאנען כבין האולם ולמזבח, די space דארטן צווישן די אולם ולמזבח. אבער איז ער געשטאנען טאקע ביים סוף פון די מזבח? איז די קו געווען זיין קאפ אריין א חלק צוגעדעקט פון די מזבח? ניין, ווייל די מזבח איז געשטאנען אינגאנצן דרום, און די גאנצע וידוי אלעס האט געדארפט מאכן אויף צפון. איז נאר וואס, כבין די space דארטן, צווישן די אולם ולמזבח, דאס האט מען גענוצט, און דארטן איז געשטאנען דער כהן גדול. אלס חולשה, האט מען עס געוואלט מאכן וואס נענטער. אבער די קאפ געווען א חלק ביים מזבח, אריין אין מזבח? תירוץ איז ניין, אויף דעם איז דאס קיינמאל נישט געווען, ווייל איך דארף האלטן ווי רבי אליעזר בן יעקב, וואס ער האט געהאלטן די גאנצע מזבח נאר געווען אויפן דרום זייט. איז געשטאנען די משנה ווייטער, הסגן בימינו וראש בית אב בשמאלו. און אויף דעם זאגט די גמרא, אז מען רעדט שוין פון לינקס פון רעכטס, זאגט ער אזוי, אמר רב יהודה, האט רב יהודה געזאגט אזוי, המהלך לימין רבו הרי זה בור, איינער וואס גייט אויפן רעכטע זייט פון זיין רעבן, הרי זה בור, א שוטה, א נאריש, א ליידיגער מענטש. אויף דעם פרעגט די גמרא, איין מינוט, אינטערעסאנטע דין וואס דו זאגסט מיר דא, פארוואס? תנן אונז האבן דאך געלערנט אין אונזערע משנה, הסגן בימינו וראש בית אב בשמאלו. דא זעהן מיר קלאר מ'איז געשטאנען פון די זייטן פונעם כהן. ועוד תניא נאך האבן מיר געלערנט, שלשה שהיו מהלכים בדרך, דריי וואס גייען אויפן וועג, וואס איז די ריכטיגע וועג צו גיין, הרב באמצע, גדול בימינו, וקטן בשמאלו. זיך ווייטן גייט פון לינקס און רעכטס. וכן מצינו בשלושה מלאכי השרת, זיי קומען באזוכן אברהם אבינו, שבאו אצל אברהם, מיכאל באמצע, גבריאל בימינו, ורפאל בשמאלו. איז ווייטער, וואס קומסטו מיר זאגן רב יהודה, איינער וואס גייט פון רעכטע זייט, הרי זה בור. ס'איז א נארמאלע זאך, זעסט דאך עטליכע פלעצער וואס מ'איז געגאנגען אויף דעם ענטפערט די גמרא תרגמא רב שמואל בר פפא קמיה דרב אדא, כדי שיתכסה בו רבו. מען מיינט נישט ממש אז מען גייט אויפן זייטן ווייל דאס טויגט נישט, מען גאנג פון הינטן אביסל, כאילו ער דעקט צו דעם רעבן, מען גייט פון די זייטן פון הינטן אביסל. אויף דעם פרעגט די גמרא קען דאס דען זיין, והא תניא המהלך כנגד רבו הרי זה בור, און אחורי רבו הרי זה מגסה הרוח, זעה איך אז אחורי פון רעבן טויגט ווייטער נישט, וואס איז דיין תירוץ וואס דו ווילסט מיר זאגן, יא מען גייט פון הינטערן רעבן, נא, דאס קען דאך אויך נישט זיין, הרי זה מגסה הרוח. ענטפערט די גמרא דמצדד אצדודי. וואס איך מיין צו זאגן אזוי, גיין פאר דעם זיכער נישט, גיין אויפן זייט אויך נישט, גיין פון הינטער אים אויך נישט, נאר אביסל פון הינטן פון די זייטן, דמצדד, דמצדד אצדודי. דאס איז די ריכטיגע וועג וואס מען דארף עס מאכן, און דאס איז געווען ביי אונז אויכעט. אז דו גייסט פון פארנט, דו גייסט פון די זייט, גייסט ממש פון הינטן, די זאכן טויגן נישט. קענסט גיין פון די זייטן, אביסל פון הינטערשטעליג, דאס איז די ריכטיגע וועג און אזוי דארף מען עס טון. געשטאנען די משנה ווייטער, וקלפי היתה שם, ובה שני גורלות. האבן געזאגט ס'איז געווען דארטן די צוויי גורלות. תנו רבנן. ונתן אהרן על שני השעירים גורלות. לכאורה די ווארט גורלות דא דארף מען אביסל פארשטיין. וואס הייסט גורלות? א לשון רבים. וואס איז די גמרא צונעמט עס יעצט און זאגט די גמרא אזוי. גורלות של כל דבר. די ערשטע זאך וואס דו קענסט לערנען פון דעם, די תורה זאגט נישט ווי אזוי ס'דארף אויסזען, פון וואס מ'האט עס געמאכט, של כל דבר, וואס דו ווילסט נאר אזוי קענסטו עס מאכן. נאר וואס, יכול יתן שניים על זה ושניים על זה, היות די תורה זאגט אונז גורלות, וואלט איך געמיינט אזוי, דו האסט צוויי מאל לשם, האסט צוויי מאל לעזאזל, גורלות, דאפלט, כ'קלעב זיי ביידע צוזאמען, לשם לשם צוזאמען, לעזאזל לעזאזל צוזאמען, און אזוי דאס לייג איך אויף ביידע ארויף אזוי, איינס באקומט א דאפלטע לשם, איינס באקומט א דאפלטע לעזאזל. און אויף דעם זאגט ער ניין, תלמוד לומר גורל אחד לשם וגורל אחד לעזאזל, יעדע איינס האט נאר איינס. אין כאן להשם אלא גורל אחד, ס'איז דא איין קארטל, איין גורל וואס דעם איז געשטאנען להשם, ואין כאן לעזאזל אלא אחד, און ס'איז אויך נאר דא איין קארטל וואס דעם איז געשטאנען לעזאזל. דאס הייסט מאך נישט קיין טעות ווען איך שרייב די גורלות אז ס'איז געווען דא כמה, ס'הייסט צוויי סעטס פון יעדעם איינעם, ניין, איינס, איין קארטל לשם, איינס לעזאזל. איז יכול יתן של שם ושל עזאזל על זה, ושל שם ושל עזאזל על זה. אפשר דארפסטו מאכן אנדערשט. איך נעם א לשם מיט א לעזאזל איך לייג עס אויף איינס, איך נעם נאכמאל א שם לעזאזל איך לייג עס אויפן אנדערן, דאס הייסט גורלות יעדער באקומט א פול סעט, א לשם מיט א לעזאזל, א לשם מיט א עזאזל. און שפעטער די כהן וועט זיך אויסוועלן. ער וועט מחליט זיין דאס איז זיין לשם דאס איז זיין לעזאזל אדער פארקערט. אויף דעם זאגט ער ניין. תלמוד לומר גורל אחד לשם. ס'איז א לשון יחיד, גורל און אחד. נאר וואס, אין כאן לשם אלא אחד, ואין כאן לעזאזל אלא אחד. ס'איז דא איין לשם, עס איז דא איין לעזאזל. איין בהמה באקומט א לשם, און איינס באקומט א לעזאזל. אם כן מה תלמוד לומר גורלות? אויב אזוי טאקע פארוואס זאגט די תורה גורלות פשט דאך משמע עפעס יא מער, און דו האסט זיך יעצט אויפגעוויזן, נישט מ'האט עס געקלעבט צוזאמען, נישט ביידע האבן באקומען ביידעס, סאו אויב אזוי וואס טאקע מיינסטו? נאר שיהיו שווין, אז ביידע מוזן זיין פונקטליך די זעלבע, די קארטלעך מוזן זען די זעלבע. שלא יעשה אחד של זהב ואחד של כסף, איינס פון גאלד איינס פון זילבער, אדער אחד גדול ואחד קטן, ס'מוז זיין, ס'מוז אויסזען אינגאנצן די זעלבע די צוויי קארטלעך. נאך א זאך, האסט מיר געזאגט גורלות של כל דבר, אז מען קען עס מאכן וועלכע מאטעריאל מען וויל, אויף דעם פרעגט די גמרא פשיטא, וואס איז די חידוש? פארוואס נישט? אויף דעם זאגט די גמרא לא צריכא לכדתניא, וואלט געהאט א צד צו זאגן אנדערשט, פארוואס ווייל לפי שמצינו בציץ שהשם כתוב עליו, כ'זעה דאך ביים ציץ, איך האב אויף דעם דעם שם פונעם אייבערשטן, והוא של זהב, און ס'איז געמאכט געווארן פון גאלד. אויב אזוי יכול אף זה כן, וואלט איך געמיינט דא אויכעט, איך האב דא א קארטל וואס אויף דעם שטייט די אייבערשטנ'ס נאמען, פארלאנגט זיך דאס אז ס'מוז זיין פון גאלד. תלמוד לומר גורל, זאגט מיר די תורה גורל גורל, גורל אחד לשם און גורל אחד לעזאזל, ריבה די תורה וויל דיר עפעס מרבה זיין, ריבה של זית, דאס קענסטו מאכן פון זית, ריבה של אגוז, קענסט מאכן פון אגוז, ריבה של אשכורים, קענסט מאכן פון דעם, ס'הייסט וועלכע מאטעריאל ווילסט נאר נוצן, א שיינע מכובד'יגע זאך, דאס קענסטו גיין נוצן. די פאקט וואס די תורה זאגט מיר איבער די ווארט נאכמאל, גורל אחד להשם, גורל אחד לעזאזל, ווען בעצם די גאנצע ווארט גורל קענסטו אויסלאזן, וויל דיר די תורה זאגן ס'מוז נישט זיין ווי די ציץ, ציץ מוז זיין גאלד, דאס קענסטו מאכן וואס דו ווילסט. זאגט די גמרא ווייטער, געשטאנען אין די משנה, בן קטן עשה שנים עשר דד לכיור, ער האט צוגעלייגט די טעפלעך צום כיור האט געמאכט יעצט צוועלף, ס'הייסט אין טאטאל איז געווען צוועלף. זאגט די גמרא פארוואס? תנא, דו ווייסט פארוואס מ'האט געמאכט 12 טעפלעך? כדי שיהיו שנים עשר אחיו הכהנים העסוקים בתמיד מקדשין ידיהם ורגליהם בבת אחת, די כהנים וואס זיי גייען מאכן דעם תמיד של שחר, בעצם גייען דרייצן כהנים, ווי שוין פריער דערמאנט, דער איינער וואס גייט מאכן די שחיטה ער מוז נישט האבן קידוש ידיים ורגליים, היות ער בעצם אויכעט כשר בזר, האב איך 12 כהנים וואס דארפן זיך וואשן צוזאמען, האט מען געמאכט דארטן אין טאטאל 12 טעפלעך. זאגט די גמרא נאך, תנא, פארדעם איז דאך נאר געווען צוויי, איז געווען אזוי, תנא שחרית במילואו מקדש ידיו ורגליו מן העליון, ס'איז געווען צעטיילט צוויי טעפלעך, איינס געווען העכער און איינס געווען נידריגער, איז אינדערפרי ווען ס'איז נאך געווען פול האט מען גענוצט די אויבערע, ס'איז געווען מער פראקטיש אדער לייכטער, און ערבית בירידתו, ביינאכט ווען ס'איז שוין געווארן ליידיגער, מקדש ידיו ורגליו מן התחתון, האט מען גענוצט די אונטערע. ואף הוא עשה מכנה לכיור, האט ער געמאכט דעם פולי סיסטעם פאר'ן כיור, זאגט די גמרא מאי מכנה, אמר אביי גלגלא, אזא רעדל, גלגלא, דהוה משקע ליה מיט דעם האט מען עס אראפגעלאזט, און אזוי האט מען עס געקענט שפעטער צוריק ארויפנעמען, און די פראבלעם פון לינה איז שוין מער נישט געווען.